Suli dommerip tallini kivinngilaa, aana kivippaa aatsaat. Suu. Periarnerit pingajuat. 1 meter 85. Aajuku ersaartaallutik qiimmassarpaat. Joo. Tassa iluatsinngilaq. Joo. Annguaq Mathiassen, 1 meter 85-imut killippoq, takussavarput Lars Jeremiassenip tukersinnaassaneraa. Siuliini sivikitsuararsuarmik piareerniartarnikuuvoq, takussavarput. Kiserngorunnermini 1,85-imullu killinnermi qanoq piffissami sivisutigisumi pisariaqartitsissanersoq. Assut inuttaaq qiimusupilussuuvoq. Aap. Pissangarpasinngilaq. Suu. Nuannisakuttuuinnarpoq. Uu, uniulaalaarpa. Inorunanngikkaluarpaa ila. Suu. Aamma ajapersimaffik uani apeqqutaaqataanerpoq uniulaarnerani. Sikkap siaarnerpaaffissaani. Attorsinnaarpasivippaa inuttaata. Tukerseriarnermini periutsini naqqilluariaruniuk tassa tukersinnaarpasippaa. Periarnerit aappaat maannakkut piareersarfigivaa. Lars Jeremiassen, Uummannaminngaanneersoq. Uu. Ala, aamma. Taava pingajussaanni iluatsinngeriataassagaluarpagu. Tassa ilisimatinneqarnerput naapertorlugu uani pingajussaanneernermini Lars Jeremiassenip iluatsinngitsuussagaluaruniuk normu 2-nngussaaq Agunnguaq Mathiassen pissartanngorluni periarnerit iluatsittut kisinneqarnerat najoqqutaralugu. Suu. Tassani kukkuluttorniminera ilaat. Aap, tassa uniortuulaarnera taanna. Suu. Ataaseq. Suu. Taamaasilluni. Takumavallaalaarluni. Suu. Taku periarneq kingulleq. Soorlu aamma soorlu una. Attorsinnaarpasikkaluara. Inorpasinngikkaluarpaa ilaa. Suu. Pissangaammertanerup. Ima qulartitsilernera. Uu, tassa. Taamaasilluni normu 2-nngorpoq. Aap. Lars Jeremiassen. Ja. Kuultinnappoq Agunnguaq Mathiassen Uummannaminngaanneersoq, imatut tulleriinneqarput: Normu 1 Agunnguaq Mathiassen, normu 2 Lars Jeremiassen, normu 3 Inutsiaq Rosing, normu 4 Svend Inuk Fly, normu 5-inngorlunilu Ejnar Jeremiassen. Ja. Taava tassa tulliullutik unammilerput arnat inuusuttut angajulliit. Ja. Nukappiaqqallu nukarliit maanngaanniit aamma pilluaqquagut. Tulliullutik unammisussat tassa Uummannami, tia. Niviarsiaqqat angajulliit. 2004-miit 2006 tungaanut inuusimasut. Unammisut sisamaapput. Pingasut Uummannap timersortarfiani unammeqataapput taavalu ataaseq Nuummi Inussivimmi. Tassa taanna Nicky Kleist Qaqortuminngaanneersoq. Unammisassai tassaapput Peter Rasmussen ippassaq aamma unammilluaqisoq. Suu. Christine Jakobsen, kiisalu Vivi Mathiassen, Vivi aamma ippassaq unammilluataartorujussuuvoq. Suu, ilumut. Tassa piareeriarpata Alaskan high kickimi niviarsiaqqat inuusuttuaqqat angajulliit 1 meter 10 aallartiffigissavaat. Uanilu aamma eqqaaneqarsinnaavoq Arctic Winter Gamesimi rekordiusut eqqarsaatigissagaanni niviarsiaqqat angajullerni rekordiuvoq 1 meter 96. Taanna Alaskarmioq 2014-imi Fairbanksimi rekordilerisimavaa. Tassa nunatsinni unammersuarnerit ingerlaqqinnissaannut tassa piareersarnerit utaqqinnarpagut maannakkullu isiginnaagassat tulliuttut tassaapput niviarsiaqqat angajulliit. Unammiuartut isiginnaassavagut unammisussat Uummannaminngaanneersoq Petra Amundsen, Ikerasammiit Christine Jakobsen, nunaqqataalu Ikerasanniit Vivi Mathiassen, taavalu Qaqortuminngaanniit aamma unammisussaq Nicky Kleist unammisussaapput. Uummannamiit Nuumminngaanniillu aallakaatitsinerit ingerlanneqassapput. Tassa piareerluinnalerput uku unammisussat dommerillu tamarmik piareeriarpata aallartissinnaalissaagut. Uani unammisaqattaarnermi niviarsiaqqat angajulliit unammissutissaq 1 meter 10 aallartissutigissavaat. Qullariarneranilu 5 centimeterikkaartumik qullaqattaartussaavoq unammisussat tallimat ataaseqqammatigit. Tassa takusinnaasarput naapertorlugu Uummannami unammisussaq piareerpoq, siulliullunilu tukerseriartussaavoq Petra Amundsen. Oqaatsikkalu iluamik naanngitsoq tassa tukerikatappaa. Tulliutussaarlu Christine Jakobsen Ikerasanninngaanniit. Aamma siullermeernermini iluatsitsivoq. Tulliuvoq Vivi Mathiassen. Claus Nielsen uani niviarsiaqqat angajulliit unammineranni nakkutilleeqataavoq. Tassa piffissap sivikitsunnguit iluani piariipallaqattaarput ukua unammisut. Taava maannakkut Nuummi Inussivimminngaanniit Nicky Kleist 1 meter 10-mut periassaaq. Aamma ingerlaannaq iluatsippaa. Taavalu maannakkut 1 meter 15-imut qullaallanneqarpoq. Qutsisuissaanut 1 meter 15-imut inissillualaariarlugu. Peter Rasmussen Uummannaminngaanneersoq siulliulluni 1 meter 15-imut periassaaq. Uummannami piareeriarpata taava tassa 1 meter 15-imut periaqattaassapput. Peter Rasmussen. Aamma 1 meter 15 inorsaatiginngivippoq. Taavalu Christine Jakobsen, Christine Ikerasammiuuvoq. Periarnera aamma akuerineqarpoq. Taavalu maannakkut Vivi Mathiassen, aamma Ikerasamminngaanneersoq. Aamma periarnera akuerineqarpoq. Taavalu Nicky Kleist, Nuummi Inussivimminngaanniit misiliissaaq. Aamma 1 meter 15 tukerpaa tamarmik, 1 meter 10, 1 meter 15-ilu siullermeernermi tukertarpaat, taava 1 meter 20-mut qullaallanneqarpoq. Peter Rasmussen, Uummannaminngaanneersoq, siulliussaaq. Kilaasi imminut illaatigiinnarpasippoq. 1 meter 20-mut qullanngitsoramikku. Aatsaat. Peter Rasmussen, 1-meter-mut periarneq siulleq. Aamma inorsaatiginngivippaa. Christine Jakobsen maannakkut periassaaq. 1-meter-mut. Aamma siullermeernermi iluatsippaa. Taavalu maannakkut Vivi Mathiassen, Kiarsaminngaanneersoq, Uummannap timersortarfiani periassaaq. Aamma 1-meter inorsaatiginngivippaa. Taava Nuummi Qaqortuminngaanniit Niki Kleist tulliuppoq. Niviarsiaqqanut Karliit 1-meter 45 qullarnerpaaffiginikuugaat maannakkut 1-meter 20-miipput ukua inuusuttuaqqat angajulliit. Aamma tangiatarrappaa tassalu aamma periarnera akuerineqarluni. Maanna tassa 1-meter 25-mut qullarneqassaaq. Uummannami siulliulluni periassaaq Petra Amundsen. Una tukeriartagaq. Naluara taarseqqaarniarnera imaluunniit qanoq iliorniarnersut. Arlaatigut ippigisaqarpasipput. Una. Assililaariarlugu nassiunneqarpoq tassa imatut inissisimasoqarami Uummannami Ilulissanilu dommereqarpoq. Aamma Nuummi taava kisianni dommeriusut qullersaqarput taava taassuma qullersaasup una tukeriartagaq ajunnginnersoq naliliartussaassavaa. Sillimmateqarsimappaa aajuna tukeriarneqarsinnaasoq aappaa una taarsilaariarlugu. Eqqorneqaqattaarnermini immaqa innarliallassimasinnaavoq una tukeriartagaat. Taamaattumillu taarserneqartariaqalerluni. Imaalluarsinnaagami aamma taanna tukertagannguup equngalaarnera. Taanna laserikkut uuttortarnerani taanna ajoqutaalaarsinnaasoq. Aap. Taanna pasitsaatigilarpara. Taamaasilluni Uummannami piareernissaat utaqqiinnarparput. Tukerseriaasussat tulliuttut tassa Petra Amundsen, 1-meter 25-mik tukerserianissaminut piareernissaat utaqqiinnarparput. Maannamullu niviarsiaqqat angajulliit unammisut tamarmisut ilaapput. Unammissutigineqarporlu Alaskan High Kick. Taakku Uummannami piareeriarmata Petra Amussen Uummannamiit siullermeerluni 1 meter 25 tukeriartussanngorpaa. Tassalu siullermeernermini akuerineqarpoq. Tulliutissaarlugu Christina Jakobsen Ikerasanniit Uummannap Timersortarfiani. Aammalu tukersaarnera akuerineqariarmat tulliutissaaq Vivi Mathiassen Ikerasammiit. Aamma tukersaarnera siulleq akuerineqariarmat tulliulluni Nuup Inussiviup timersortarfissuani Nuummi Qaqortuminngaanniit Nikki Kleist tullinnguuppoq. Periarnissani siulleq piareerpaa. Periarnera siulleq iluatsinngitsoortoq. Soorlumi aamma ungasiarpallaalaarlugu tukeriaramiuk anguppasikkaluaramiuk. Ja. Tukerseriarnermi aappassaani iluatsippaa. Massakkullu tukerseriarnissaq 1 meter 30-mut qullerneqarpoq. Siulliullunilu periartussaavoq Petra Amussen Uummannamiit. Periarneq siulleq iluatsillugu Petrap 1 meter 30 tukerpaa. Tulliutissaarlu Christina Jakobsen Ikerasammiit. Christinallu tukerseriarnermi siulleq iluatseriaramiuk, tulliutissaaq Vivi Mathiassen Ikerasammiit. Uummannap timersortarfiani suli. Aammalu siullermeernermini iluatseriaramiuk tulliutissaarlu Nicky Kleist Qaqortuminngaanniit. Nuummi Inussivimminngaanniit. Tukeriassavaalu 130 centimeter. Ja, tassalu periarnini siulleq iluatsillugu. Taava maannakkut tukerneqartussaq qullaallanneqassaaq 1 meter 35-mut, siulliullunilu periartussaavoq Petra Amundsen Uummannamiit. Ja, siullermeernermilu aamma iluatsillugu. Tulliupporlu Christine Jakobsen Ikerasanniit. Takusinnaasitsitut Uummannap timersortarfianit maannakkut unammisut isiginnaarpagut. Periarnermini tassa maannakkut piareersarujoorpoq. Periarninilu siulleq iluatsikkamiuk tulliutissaaq Vivi Mathiassen aamma Ikerasanniit. Vivi Mathiassen siullermeernermini iluatseriarmagu maannakkut Nuummut. Qaqortumiit Nicky Kleist. 1 meter 35 tukeriartussanngorpaa. Ja, periarneq siulleq iluatsippaa. Taava maannakkut portussuseq 1 meter 40-mut qaffanneqassaaq. Siullermillu tukerseriartussaq tassaavoq Petra Amundsen Uummannamiit. Maannamut tassa niviarsiaqqat inuusuttut angajulliit unammeqataasut tamarmik suli ilaapput. Maannamullu Petra Amundsen Uummannamiit siulliulluni 1 meter 40 periartussaavaa. Ja, taamaasilluni siullermik tuperseriarnermini iluatseriarmagu tulliutissaaq Christine Jakobsen, Ikerasak. Ja, periarneq siulleq iluatseriaramiuk tulliutissaaq Vivi Mathiassen, Ikerasak. Tassa tukiassannguaq aamma aalanera unitsilluaqqaartariaqartarami. Iluarsilaariarlugu tassa Vivi piareersarpoq. Ja, periarnini iluatseriarmagu Nuummut Nooriarutta tulliutissaaq Nikki Kleist, Qaqortoq. Nikki Kleist piareersarujorpoq. Ja, Nikki periarnini siullerpaaq. Meter 40 iluatsippaa. Tulliullunilu Uummannami Petra Amundsen tukeriassallugu 1 meter 45. Uani naqqiutigineqalaartoq naapertorlugit tassa aatsaanngummat inuusuttuaqqat nukarliit nukappiaqqani unamminermi pissartanngortoq oqaatigigaluarparput Angunnguaq Mathiassen, kisianni naqqissutigineqarpoq tassa pissartanngortuusoq Lars Jeremiassen, nummer 2-nngorluni Angunnguaq Mathiassen, tassa taanna naqqiussutigilaartoq oqaatigisinnaavarput. Massakkut niviarsiaqqat inuusuttunik angajullerni unammisut isiginnaarpagut. Periartorlu tassaavoq Petra Amundsen Uummannamiit tukeriarlugulu 1 meter 45. Siullermeerlunilu iluatsippaa. Tulliulluni periassaaq Christina Jakobsen, Ikerasak. neriarnini siulleq iluatsinngitsoorpaa. Soorlumi inersaatigilaannguarlugu pigaa. Taava maannakkut 3 minutsit iluanni periarnissami tullissaa piareersarujoorsinnaavaa. Takusinnaavarpullu unammeqataata Petrap siunnersoriartorlugu oqaluukkiartorpaa. Tassa Christine Jakobsen Ikerasammiu maannakkut 1 meter 45. Periarnerup aappaani tukersiniartoq piareersarujoortoq isiginnaarparput. Taamaasilluni aamma periarnera iluatsinngitsoortoq. Periarneq naggataaq, periarnerup pingajua periarfissarivaa suli ataaseq. Takusinnaasatsitut tassa unammisartoqataata Steffen Knudsenip teknikki assigiinngitsut nassuiaatigilaarpaa qanoq pitsaanerussanersoq. Tassa Christine Jakobsen Ikerasanniit tukerseriarnissani kingulleq pingajuat tassa piareersarujoorpaa. 1 meter 45. Dommerip tallini siaarmagu minutsi ataallugu periarnissamut piffissarilerpaa. Tassalu periarnerup kingulliup aamma iluatsinngitsoorpaa, taamaasilluni Christine Jakobsen unamminermi peqataajunnaarpoq. Tulliullunilu periassaaq Vivi Mathiassen aamma Ikerasak. Periarneq siulleq iluatseriaramiuk tulliulluni periartussaavoq Nicky Kleist Qaqortoq Inussivimmiit. Tukeriassallugulu 1 meter 45. Tassa Nicky piffissarititaasut atorluarlugit piareersarujoorpoq. Ja, toriarneq siulleq iluatsippaa. Taavalu massakkut tukeriarneqartoq qaffallugu 1 meter 50-imut qaffanneqassaaq. Uanilu siulliulluni tukerseriartussaaq tassaavoq Petra Amundsen, Uummannaq. Maannamullu Petrap siullermeernermini portussutsit tamaasa tukertorpai. Siullermeernermini iluatsikkamiuk. Tulliulluni periassaaq Vivi Mathiassen, Ikerasak. Uani arnani imaluunniit niviarsiaqqani inuusuttuni angajullerni unammisut pingasuinnanngorput. Petra Amundsen aatsaannguaq 1 meter 50 iluatsikkamiuk, massakkut Vivi Mathiassen, Ikerasak. Aamma iluatsippaa. Taavalu maannakkut Nuummi Inussivimmi Nicky Kleist. 1 meter 50-imut periassaaq. Periarneq siulleq. Vivip tamatigut periakkamini maannamut siullermeernerani iluatseqattaareerpai. Suu. Tassa ukunani arnani inuusuttuaqqani angajullerni unammisut pingasuinnanngorput. Minutsit pingasut iluanni periarnissaminut piareersinnaavoq. Aamma iluatsippaa. Taava maanna 1 meter 55-imut qullaallanneqassaaq. Peter Rasmussen aamma maannamut periakkamini tamatigut siullermeernermi tukersisartoq. Siulliulluni 1 meter 55-imut periassaaq. Taakku ungataata tungaani sungiusaasuat Elias Jeremiassen malinnaaqqissaartorujussuuvoq. Aamma siullermeernermi iluatsippaa. 1 meter 55. Taavalu maannakkut Vivi Mathiassen, Kerasamminngaanneersoq. Tulliulluni periassaaq 1 meter 55-imut. Periarneq siulleq, 1 meter 55. Vivi periakkani uuma periarnerup siulii tamaasa siullermeernermi iluatsittarpai. Una iluatsinngilaarpaa. Inulaannguarpasippaa. Angissusaanut naleqqiullugu aamma inornarpasissamut una 1,55 inissikkami. Ila, suu. Chancearluariaruni immaqa angusinnaassagaluarpaa. Uani Alaskan high kickimi kalaallit oqaasiinik isimmippai tukerpaa, illit sorleq tulluartinneruviuk? Tassa tukertannguatsiarpaat. Ila. Suu, kisianni ila una tuluit oqaasiat kick. Aap. Tassaavoq isimmissineq. Suu. Aap. Oqaatsit isiginerani isimmissisoq. Suu. Uani atorneqarsinnaarpasippoq. Suu. Tukersisutut taasarakku. Aap. Eqqornerpaagunanngikkaluarami. Kisianni isimmippaa. Isimmeriassavaa. Suu, aamma assigiinneq ajorami ila uani Alaskan high kickimi qanoq eqqorneqarnersoq ilaannikkut aluminnik eqqulaaginnartarpaat. Imatut isimmitsinivittut immaqa taasassaanngikkaluartumik. Tukernerullugu. Tukernerullugu. Suu. Makku pikkorilluartut soorlu naggueqatigut Canada pissittortaani Alaskamilu najugallit pikkorilluartut alumintuut tangialaaginnartaramikku. Suu. Aappassaa iluatsinngilaa. Aap. Vivi Mathiassen Ikerasamminngaanneersoq. Programmimi una Alaskan High Kick arfineq-marluk tungaanut ingerlasussatut allaqqagaluarpoq, imaassinnaavoq immaqa sivitsulaarsinnaasoq ilaa. Unammisut aamma qanoq sukkatigisumik naammassinerat apeqqutaasarami. Aamma angutit inersimasut pikungangaatsiarsuaq killissinnaagamik. Suu. Ajunngilaq tassa malinnaarusuttut tunnukillisaataa. Taamaappoq. Akunnerit arlalialussuit suli ullumi tallimanngornerup unnulernerani Issittormiut timersuutaanni Kaartisportimi unammisuni malinnaarujoorsinnaapput. Unammeriaaseq tulleq unammissutigineqartussaq tassaavoq kneel jump. Seeqqumiarluni inissisimasinnarluni nikueriaataasiup pissinneq. Vivi Mathiassen, pingajussaa, 1 meter 55 misiliissaaq. Tassa siulliit marluk iluatsittanngereerpai. Kisianni Uummannap sulluamiut inuit pinnguaataannaat assorsuaq pikkoreqaat. Assut. Tassa dommerip tallini kivippaa, minutsi ataasiujunnaarpoq. Pingajussaannik periarnissamut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aamma iluatsinngilaa. Tassalu Vivi Mathiassen 1 meter 55-imut killippoq. Tulliupporlu Qaqortumiit Nicky Kleist. Nickip 1,25 aappassaaneernermi iluatsinnikuugaa sinneri tamaasa siullermeernermi iluatsittarlugit. Joo. Siusinnarusukkukkit uku nukippissat unamminerani naqqiissuteqartoqarami. Aap. Tassa nukippissat imatut inissikkamik Lars Jeremiassen pissartanngorpoq, nummer 2-ulluni Angunnguaq Mathiassen, nummer 3-ulluni Inutsiaq Rosing, nummer 4-nngorluni Svend Inuk Fly, kiisa nummer 5-nngorluni Aana Jeremiassen Attuminngaanneersoq. Ja, aamma uani pointit katiternerani aamma eqqumaffigisassat assigiinngitsut misissoraanni taamatut inisseriataarsimanaagamik. Tassa suli Nicky Kleist 1 meter 55-imut siullermeerluni misileeriassalluni piareersarpoq. Siullermeerluni misiliissaaq, minutsit pingasut piffissarivai. Dommerip tallini kivippaa tassalu minutsi ataasiunnaarpoq. Minulaarlugu. Maani ussersarpoq. Amigaatigisaa annikitsuararsuuvoq, centimeteri ataaseq marlunnguit immaqa missaani taamaallaat amigaatigilaaginnarpai eqqornissaanut. Tassa maanna oqaloqatigiinnerani tassa sekundit ingerlarujoorput, tassa minutsit pingasut iluanni piareertussaagami uani misiliiniarnermini aappassaa 1 meter 55 misilissavaa. Taava tassa Nicky Kleistip 1,55 iluatsinngitsuussagaluarpugut, tassa Peter Rasmussenip taanna ajugaaqqinnissaani qulakkiissavaa. Suu. Ilumut. Ippassaq 2 foot high kickimi Arctic Winter Gamesimi rekord. Angungajavikkaluarpaa. Qaangersimasinnaavaa. Arnaq inersimasoq rekordia. Ilumut taama. Inuusuttuaraasoq suli Peter Rasmussen. Suu. Taamaattumik assaa killiffia torrak. Assut. Ajunalu Nicky Kleist Qaqortuminngaanniit. Periarnerit aappaat siullermik centimeteri ataaseq marlunnguani inulaalaarnikuugamiuk siaarsinnaassutsinni tamakkeriaruniuk iluatsissinnaassanera takussavarput. Misiliinerit aappaat maannakkut piareersarfigivaa, dommerillu tallini kivippaa, tassa minutsi ataasiunnaarpoq. Aamma annikitsuararsuarmi inulaarpaa. Suu. Torsinnarpasiuikkaluarpaa. Aamma uani ila imaluunniit isimmitseriarnermi qummut niu isikka qullarnerani alatallakkaanni eqqugassaq aamma uniorneqarsinnaasarami. Aap. Taamaammat nakkutigeqqissaartariaqarami. Sumut isimmitseriarnerluni. Taamaannakkut Nicky Kleist periarnermi pingajussaat piareersarujorpaa. Tassa uani eqqaasinnaavarput pingajussaanernerani iluatsinngitsuussappagu tassa Petra Amussen. Pissartanngornissaminut qulakkeerinnittussaavoq. Tassa takusinnaavarput Nicky Kleist piareersarnermini eqqarsaatit assigiinngitsorpassuit atorujorpai. Isimminnissaanut piareersarnerit assigiinngitsut aqqusaarujorpai. Tassa dommerit tallini siaariarmagit minutsi ataallugu periarfissaqalerpoq. Nicky Kleist, periarnerit pingajuat. Tassa. Attunngilaalaalarpa. 1,55. Nicky Kleistip killiffigivaa. Taava Petrap nammineq aalajangersinnaavaa qanoq portutigisoq misileriarniarnerlugu. Suu. Uanilu eqqaaneqarsinnaavoq niviarsiaqqat angajullerni Arctic Winter Gamesimi rekordiusoq tassaammat 1 meter 96. Alaskarmioq Anne Marie Paulip rekordileriarsimasaa 2014-imi Fairbanks, Alaskami. Taava aperilaassavaat. Qanoq portutigissanera. Suu. Imaluunniit periaqqissanersoq, imaluunniit uniinnassanersoq. Isiginnaartunut ilisimatitsissutigilaassavarput ilimanarmat ullumikkut unammisaqattaarnerit nalunaaqutaq arfineq-pingasut qaangerlugu, qaangereerpagu aatsaat naammassiumaartut. Tassa imaakkami Inatsisartut ataatsimiinneranni aallakaatitat nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaateqqinneqartaramik. Ullumilu Inatsisartut inissititerlutik ataatsimiinnerisa aallakaateqqinneqarnissaa nalunaaqutaq arfineq-pingasunut pisussaammat. Toqqaannartumik aallakaatitsineq kipingallalaartussaavoq Inatsisartut aallakaateqqinnerisa nalaanni, kisianni arfineq-pingasut kingorna pisut unnugu kingusinnerusukkut KNR2-mi suli isiginnaarneqarsinnaapput, killiffianinngaanniit naanissaasa tungaanut aallakaatinneqassapput. Ja, tassa 1 meter 75, Petra misilinniarpaa. Aap. Aamma portusoorujussuuvoq ila. Suu. Una unammeriaaseq imaannaannginnami aamma. Ajugaareeraluarluni inornarsinnaasuni imminut unammilleriagassittarpoq. Aamma taamaasilluni aamma killiffinni sumerpiamiinnersoq paasisarpaa taavalu sungiusarnermini. Sungiusarnerup ingerlaqqinnissaanut aallaavissaqalerluni. Suu. Unammersuarnerit tulleriit assigiinngitsut tassa Petra takutitsilluartarpoq. Piareersarluarsimalluni unammeqataasarnera malunnartarpoq assut. Tamatigut siuariartornera takuneqarsinnaasarluni. Tassa takuarput two foot high kickimi killiffia imaannaanngitsorujussuarmik pereersimasoq. Arnat inersimasut Issittormiut inersimasortaat unammillersinnaanngoreerpai unammisaatsimi tassani. Suu. Alaskan high kickimi atu killiffiata 1,75 angusimaneraa takoriartigu. Misiliineq siulleq. Petra Amussen, Uummannaminngaanneersoq. Tassa periassalluni piareerpoq. Meeqqap tallinik kivippaa. Tassalu maanna periarnissami minutsit ataasiuinnarpoq. Ala. Inulaarlugu. Inulaanngorpoq. Annikitsuararsuarmik inulaarpaa. Ila. Tassa Petrip isimmitseriarnera naammasseriarpoq, tulliutissapput nukappiaqqat angajulliit. Maannakkut immaqa piareersarujorput. Suu. Taava nukappiaqqat naammassippata arnat inersimasut, arnat inersimasut pereerpata angutit inersimasut. Knudsen aamma unammeqataasunut kaammattuillunilu siunnersuillunilu nuillattaavoq Uummannap timersortarfiani. Suu. Periarnerit aappaat. Kisianni tassa pissartanngornini qulakkeereerpaa. Peter Rasmussenip. Uku arnat inuusuttuaqqat angajulliit naammasseriarpata angutit inuusuttuaqqat angajulliit taama killiffigisut takunissaat pissanganarpoq. Ila. Ukua Peter Rasmussenip angusinnaasaa qutsingaatsiartorujussuarmiilersimavoq. 1,75 aatsaaginnaq inulaalaannguaannarpaa. Ala. Tassuuna soorlu inornerulaaraa siullermeernerminngaanniit. Ila. Teknikkimigut sungiusarlaarujaruni napparsinnaanini tamaat napparsinnaaleruni immaqa pissanganarpoq malinnaaffiginissaa. Aamma timi kivilluarsinnarlugu siaarluarsinnaanngortartut timimikkut nukittusaqaat. Assut. Timi tamaat tallimik ataatsimik kivillugu. Suu. Nioqummut siaarlugu. Periarnerit pingajuat. Peter Rasmussen Uummannaminngaanneersoq. Unammiffiit sinneriniittut nukappiaqqat angajulliit unamminissaannut piareersarlutik immaqa naammassilersimassapput. Suu, tassa assit pisigisat tungataatungaani kissassertinneqartarput. 1 meter 75. Una tuluttut oqaasertaani ajoqutaarissagutsigu isimmitseriassaaq. Ila. Isimmitseriarnermini tukissua. Suu. Tukimut inisseriaruni. Minutsi ataasiuinnarpoq. Tassalu aamma pingajussaaneernermi iluatsinngilaa Peter Rasmussen. 1,45 qutsannerpaaffigivaa kisianni 1,70 inorunanngivikkaluarpaa 1,75. Ja, 1,55. Tassami 1,55 killiffigivaa. Suu. Kisianni 1,75 misilikkaluarami nulaalaaginnarpaa. Suu. 1,70 inorunanngivikkaluarpaa. Ilumut. Tassa. Tassa taamatut arnat inuusuttuaqqat qaangiullit naammassipput taava tulliullutik unammisussat. Angutit inuusuttuaqqat qaangiullit 2004-minngaanniit 6 tikillugu inunngortut. Taakku aallartiffigissavaat 1 meter 40 peqataasussat. Paul Heilmann Kleist Nuummi Inussivimmi taanna unammeqataassaaq. Jens Martin Grimm Upernavimminngaanneersoq taanna Ilulissani kulturip illorsuani sermermiuni unammeqataavoq. Taava Milo Olsen aamma Jakobsgade kiisalu Mads Thomassen Uummannap timersortarfiani unammeqataassapput. Andreannguarlu taava tassa angutit inuusuttuaqqat angajulliit unamminissaminnut piareerissapput. Tassa angutit inuusuttuaqqat angajulliit unamminissaannut piareerput. Unammiffiit assigiinngitsut pingasut ataatsikkut unammiffiginiarneqassapput. Tassa Uummannap timersortarfia Ilulissani kulturip illorsuani Sermermiuni kiisalu Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmi unammisut inissisimapput, tassalu Nuumminngaanniit aallartittussaapput. Nuummi siulliulluni periartussaaq tassaavoq Paul Heilmann Kleist. 1 meter 40 angutit inuusuttuaqqat angajulliit aallartiffigissavaat. Tassalu maannakkut periarnissaminnut piareerpoq. Aamma inorsaatiginngivillugu 1 meter 40 iluatsippaa. Taava maannakkut kulturip illorsua Sermermiut Ilulissat nuuffigilaassavarput. Jens Martin Grim Upernaviuminngaanneersoq. Unammisaqattaarnerni siullermeerlunga aana takuarput. Aamma 1 meter 40 inorsaatiginngivippaa. Taava Uummannap timersortarfianut Milo Olsen. Aamma sekundialunnguit taamaallaat pisariaqartippaa piareernissaminut. Maannalu Jakob Skade aamma Uummannaminngaanneersoq. Aamma iluatsippaa. Taava maannakkut Mads Thomassen Ikerasamminngaanneersoq Uummannap timersortarfiani aamma tulliulluni periassaaq. Aamma sekundialunnguit ingerlanerinnaanni. Taava maannakkut centimeterinik qulinik qullaallinneqassaaq suli peqataasut tallimaammata, taamaattumik maanna 1 meter 50. Taava Paul Heilmann Kleist Nuumminngaanneersoq tassani portussutsimi siulliulluni periassaaq. Aamma siullermeernermini iluatsippaa. Taava kulturip illorsuani Sermermiunut Ilulissaniittumut Jens Martin Grim Upernaviuminngaanneersoq 1 meter 50-imut periassaaq. Aamma taanna siullermeernermini iluatsippaa. Taava Uummannap timersortarfianut Milo Olsen. Dommerit piareerinngitsoortingajappaaluunniit. Jakob Skade tulliulluni periassaaq. Taanna Uummannaminngaanneersuuvoq. Inorsaatiginngeqalugu. Taava maannakkut Mads Thomassen Ikerasak. 1 meter 50 siullermeerluni isimmissavaa. Imaluunniit isimmeriassavaa. Aamma taanna akuerineqarpoq, taamaannakkut 1 meter 60-imut qullarneqarpoq. Nuummi Paul Heilmann Kleist, Nuumminngaanneersoq. Attoqallappaa, tassalu periarnera akuerineqarluni 1 meter 60-imut siullermeernermini. Taava Kulturip Illorsuani Sermermiuni Ilulissani Jens Martin Grim maannakkut periarnissaminik piareersarpoq. Aamma siullermeernermi 1 meter 60 simiittoq isimmippaa. Taavalu Mette Olsen Uummannaminngaanneersoq maannakkut periartussanngorpoq. Aamma taanna ingerlaannaq qangua Jakob Skade Uummannaminngaanneersoq tulliuppoq. Uku inuusuttuaqqat, angutit inuusuttuaqqat angajulliit portungaatsiartut anguniarpasippaat. Ila, assut piareers-. 1 meter 60-imut killipput inersanngivillutik. Aap. Taava siakalaaginnaavippaat. Au. Una periarneq naatsorsuunneqarpoq. Issikkaniuna sapaginnguatsiaraa ila. Suu. Jakob Skade, Uummannaminngaanniit periarnerit aappaanni maannakkut 1 meter 60-imut isimmiterialerpoq. Aamma eqqunngilaarlugu. Suu. Centimeterialunni soorlu inorpasikkaa. Siunnersortissaaleqinngilaq. Suu. Immaqa aamma mianersuunneqarsinnaasut ilaat inuit amerlavallaamik oqaluleraangata. Paatsiveerussaataaginnarsinnaasarami. Aap. Inuit ataaseq marlulluunniit immaqa naammattarput siunnersortigissallugit. Suu. Perialernermi. Aamma soorunami inummiit inummut assigiinngeqigatta imaassinnaavoq aamma ajorinngiinnaraa. Ila. Aamma unammersuilernerup siuliani tamakku isumaqatigiissutigeqqaarlugit iluartorujusarami. Aap. Kiap oqaluutissaneraani siunnersuissanersoq. Iluarsinnaasarput ilaannikkut. Isiginnaartuulluni pikkorinnartarnermi. Ilaa. Oqaasissalippassuusarunarami. Suu, ilaa. Eqqaasinnaavarput angutit, nukappiaqqat angajullerni Arctic Winter Gamesimi rekorderineqarpoq tassa 2 meter 23. Tassani Northwest Territoriumiut 1996-imi rekorderisimavaa. Tassa taanna. Taamanersuarli. Suu. 2 meter 23 aamma pukkinnginnami. Suu. Inorujussuulaarsimassasoq. Suu. Tassa taamani 96-imi Eagle Riverimi Alaskamiittumi Arctic Winter Gamesertoqarpoq. Jakob Skade, periarneq kingulleq. Suu. Siulliup immaqa aamma uani iperaariataarnerani imminut upperinera imaassinnaavoq akornutigileriataaraa ila. Suu. Uku siulliit marluk ingerlalluartigaluni. Dommerit tallimat kivippaat, tassa minutsi ataasiuinnarpoq. Aarit. Akuerineqarpoq. Ja. Taava Mads Thomassen Ikerasamminngaanneersoq. Kingulliulluni Uummannap timersortarfiani. Periassaaq 1 meter 60-imut. Illuani kamillarluni. Aamma inulaalaarlugu. Suu. Tassa eqqaasinnaavarput ukua dommeriusut mobilit qivialaartarpaat, tassa uku unammisaqattaarnerit immikkuullarikkamik, tassa Nuuk, Ilulissat Uummannarlu ataatsikkut unammiffiupput. Taavalu dommerit ilisimatitseqattaarnerat taanna Messengerikkut ingerlavoq. Taamaattumik dommeriusut imminnut nalunaarfigeqattaapput, taava Nuummi unammersuarnermi qullersaqartoqarluni. Periarnerit aappaat aamma iluatsinngilaa. Suu. Mads Thomassen, 1 meter 60. Qujanaqaat telefaxikkut suli atuutiginngippat. Eqqaamanngilara Noah kingullermik faxikkut nalunaarummi tigusaqarsimanerlugu. Ila. Kisianni suli suliffeqarfiit ilaasa. Suu. Upalungaarsimassutitut sillimmatitut atorpaat. Suu. Imatut ulluinnarni atugarinngikkakkaluarlugit. Aap. Atugaalluartorujunikuugaluarpoq ila. Suu ilaana. Assut nuannertarput timersuummut tunniusimanermut takutitsisartut unammeqataanngikkaluarlutik ikiuukkiartorlutik siunnersuiartupallattartut. Taamaappoq. Periarnerit pingajuat Mads Thomassenip 1 meter 60-imut misilittussanngorpaa. Angussanngippagu taava 5 centimeterikkaartumik qullarneqartalissaaq tallimat ataallugit amerlassuseqalissagamik. Dommerip tallimat kivippaa tassa. Aarit, kisianni balancequlluni tunnermini. Suu. Iluatsinngeqqalaalaarpaa. Tassa 1 meter 60 killiffigivaa Mads Thomassenip. Taava maannakkut 1 meter 65. Killiffigivaat Paul Heilmann Kleist Nuummi siulliulluni 1 meter 65-imut periassaaq. Nuummi una isimmeriagassaq appaallatsilaariarlugu. Tassa sisamaannanngorneranni tallimat taallugit amerlassuseqalerneranni. Centimeterit tallimakkaarlugit qullarneqartartussaagami. Taamaasilluni 66-igaasiit. Suu, angunngilaarlugu. Qulagiinnarpaat. Suu. Paul Heilmann Kleist. Aamma isimmilluataartorujussuuaa. 1 meter 65. Taava Ilulissani Kulturip Illorsuani Sermermiunut Jens Martin Krim Upernavimminngaanneersoq. Dommeriusoq Alfred Lindenhann Arctic Sportsimi peqataasarnermut saniatigut aamma Dene Gamesimi peqataasarnikuuvoq. Jens Martinip siulleq iluatsinngilaa. 1 meter 65. Suli marloriarluni periarfissaqarpoq. Aamma aappassaa iluatsinngilaarpaa. Aana Alfred oqarfigilaarpaa aamma nuinngilaalaarluni nikorfasuminngaanniit oqalunneqarpoq. Siarsinnaassutsit tamakkerlunga atoruniuk una 1 meter 65 inorunanngikkaluarpaa kisianni una unammeriaaseq teknikkitaqangaatsiarami. Timip immikkuugaluttui assigiinngitsut siaariartuaarnermi aqqusaarneqartussaagamik. Aamma sungiusangaatsiagassaarpasikkami. Aarit. Tassami. Tassami iluatsippaa. Jens Martin Krim. Upernavimminngaanneersoq 1,65 iluatsippaa pingajussaaneernermini. Taava Miilu Olsen Uummannami maanna periassaaq. Ai, saa teknikki. Ila. Kissassaatigiinnarnerpaatut taakku. Jakob Skade tulliutissaaq. Arriitsunnguamik timinik kivikkiartuaramiuk. Aatsaannguaq Miilu Olsen takutitaalu kusanartorujussuuvoq. Aatsaat sungiusartalersimarpasinngilaq. Suu, Jakob Skade 1 meter 60 pingajussaaneernermini iluatsinnikuuaa. Taava takoriartigu 1 meter 65. Qanoq naammasseriarsinnaaneraa. Minutsit pingasut piffissaqarpoq piareernissaminut. Tassa periarneq siulleq maanna piareersarfigivaa. Aa, aamma sapagippaa. Uani assammini qanormaa isugutatsitsisoorluni isikkani tigumminiarnissaanut ajornakusoortitsilaarpasippoq. Siuliani una Mads Thomassen takuarput aamma kamimmi aappaa peerlugu. Aap. Taamatut imaalluarsinnaagami immaqa isugutappallaalerluni alersit quannaveqqutitut atorlugit. Periarnerit aappaat Jakob Skade. Aamma inorlugu. Suu. Jakob Skade, periarnerit pingajuat. 1 meter 65-imut. Jakob Skade, pingajussaa. 1 meter 65-imut periassalluni. Maanna piareersarpoq. Siullermeernermi isikkani sapagikkamiuk aappassaaneernermi isimmeriakkani inorlugu. Dommerip tallinikivipppaa. Tassa minutsi ataallugu maanna piffissaqalerpoq pingajussaanut misiliinissaminut. Tassa iluatsippaa. Pingajussaanik iluatseriataqattaarpaa kingullertigut. Suu, taava maanna 1 meter 70-imut qullarneqarpoq. Ja. Taava Taava maannakkut Paul Heilmann Kleist. Periarneq siulleq maannakkut piareersarfigivaa. Uniorpaa. Suu. Angugaluarpaa portussusaa. Suu. Uniuinnarpaa. Aappassaa periassaaq maannakkut M-71. Aamma uniulaarlugu. Suu. Periarnerit pingajuat. Paul Heilmann Kleist, Nuumminngaanneersoq, 1,70-imut periassalluni piareersarpoq. Siuliani Jakob Skade iluatsinngitsuulersoriniarlugu pingajussaanni siaarluariasaarami isimmilluataartorujuullunga taava takoriartigu Mads, Paul Heilmann Kleist. Uani 1,70-imut qanoq periarumaarnersoq. Dommeritilluni siaarpaa, minutsit ataappaa. Ait. Aluminik tangialaaginnarlugu. Jens Martin Grim. Upernavimminngaanneersoq. Aamma 1,65-imut killinnermi pingajussaaneernermi iluatsinnikuuaa. Takoriartigu 1,70 qanoq naammasseriassaneraa. Toqallappaa. Ala. Inorunanngikkaluarpaa. Ila. Tangiangajangajaannarlugu una. Pisoq. Soorlu qivialaarami soorlu una oqaluunneqartoq. Oqaluussisut ilaanni qiviarpasippoq. Annikitsuararsuarmik siullermeernermini eqqunngilaalaarpaa. Soorlumi isikkani siaarluaruniuk attorsinnaarpasikkaluarpaa. Sinerpiannguaniippoq Alfred Lindenhann dommeriusoq. Yes. Arit. Iluatsippaalu. Appassaaneernermi. Taavalu Miilu Olsen Uummannami maannakkut periassaaq. 1 meter 70-imut. Siuliini tamaasa siullermeernermi iluatsittarnikuuai. Aamma. Assut teknikkigippoq Miilu. Suu. Jakob Skade maannakkut periassaaq. Jakob 1 meter 65 pingajussaanneernermi eqqornikuuaa aamma taamatuttaaq 1 meter 60. Takussavarput 1 meter 70 qanoq piumaarneraa. Tassa minutsit pingasut piareerniarsarisinnaapput. Assak apersimassutigisassaq inissillualaarlugu, quattussaajunnaarlugu. Tassa timip oqimaassusaa tamaat tallip ataatsip kivittussaavaa. Kisiannimi timip aalariarnerata ikiorsersinnaavaa una kiverialernera, kisianni tappavunga eqqarpiaani portunerpaaffiga killinnerani tallip ataasiinnaap timi tamaat kivissimasussaavaa. Periuseq imaannaanngitsupilussuaq. Suu. Misileqqaartalerakku ajornanngippasittorujummik isigisarlugu. Misileriarnerani naamik soorlu meeraqarsuuvoq. Aap. Ajornartorujuugami taanna teknik. Taamaattoq ilaasa sungiuttarpaat teknikkigissorujuanngortarlutik. Suu. Uani ersittumik inorpaa. Suu. Imminut kiveriarnera aamma tamakkeerpasinnginnami uani. Suu. Equngasumik qummut pisseriarpasikkami.